адам қанша жыл өмір сүрсе де, қандай іспен айналысса да, өмірдегі ең ұмытылмас сәттер болып мектепте өткізілген уақыт қалатын шығар. Мектеп білім майдандағы үлкен кеме. Осы кемеде 11 жыл уақытты әр бала өткізеді. Мектеп табалдырығын тарыдай болып аттап, 11 жыл бойы білім алып, таудай болып шығамыз. 1 қыркүйек 2018 жылы Жолбек Ташенов атындағы номер 10 мектеп гимназиясының табалдырығын аттадық. Осы аз уақыт ішінде мектебім 2-ші үйіме, ұстаздар 2-ші анама айналды. Мектебімнің кең көңілін, терең біліміне, ұстаздарымның сабырлығына мың алғыс. Жуық арада мектебіме қайта оралып, Райзагүл апайымның алдында достарым отыруды армандаймын. Мектебім, сені сағындым.